Uèi, bonjorn Jean-Marc e vos, auditors fidèls de La Lenga d'aquí. Per encuèi, chausissèro lo mot abaïa. L'abaïa es dirigia per un abat. Son bastiment es totjorn edifiat dins un endrech recuelat, pron polit, un escrinh de verdura, un rochàs increïble. En Provença florissèron mai d'una meravilha, coma Silvacana, lo Toronet o encara Senanca. Nòstres Autas Aups se pòon enorgulhir de l'abaïa de Boscodon, nichada au fons d'un valon pron sauvatge e meravilhós. Fondaa en 1142, l'abaïa Nòstra Dòna de Boscodon es bastia per monges cenobitas de l'òrdre monastic de Chalais, gràcia es dons dau sénher locau Guilhèm de Montmiralh. Son arquitectura perfiècha e especialament aquela de sa glèisa ofrisson una acostica tan bèla que los concèrts que se li debanon aduson totjorn emocion e patz interior. A la revista!